Twin City WGA ndilande ghetto konko umve Nyaxy. Okay. Mafana akumalila mabaza nganka mavinga chifukwa ndikumawabwiza pasenta ngati kamavinga patwini sunga duse panga ndina mangalinga sunga linyo libe mpila siwe jese lingadi apa ndikusoka shumeka ndikupika mpaka mfana ukasumeka sukolola suna lime iwe sudzwa kaso bifinda kudya kale pasala suzu okaso ife patu ndi pamwamba musinje ndikakupa ntembo ndikataya musinje sound yako ndiyopowa iwe sisa ine tusunga ndipuzise iwe sisa pali ine singalole zima zoba zizimba sunga ndikwese olo utayuza zizimba apase nikanywawa chindime chipakhosi chipiti sindingalole chindime palibe zosekelela so anawa masibwano kumbuyo kundendi kwanu kusogolo kusibwano ngati nkazwa manga nyojedwa ngati masibono angati ndinofoka pandamanga mazikono ngati SGZ pano pandi mpaka WG leloli akupaka mpaka kaledzera ndi mapanchi apaka plaka kakufuna sokutawa apakataka akuona ngati awadi ndi yake ine ndi makala nde odino ndi yake ase kodi ukona ngati ndikupanga zachamba ine panga lefu ya ine ndi kwamba singalole kuti dola apate ase kadino ukhole makheza apate tizaje nyama ya zimayi iyi ndi yazibambo osadi ya zimayi fana yakuyimba ndiwo yimba wafuko koma yeyu akumangolowa ofuko apite achoke apite uko chifukwa kununkaba akundivesa fungo ndithuda kuzipopa mwana wavala chipewa ndimamukana ruko maru ineyo ndimamupewa ndepasindaganiza zoningo pano magwabewa ndizoti panopo ndizoti ngini ya wabewa ine ndikoti ndigwamba yofananisa ndili wafidi ngati shakyani fananisan ndeno panopa ineyo ndine fana opita mastelo mango switcha mastelo mango sinta ase koma kamwe mukumasukatu kundidya neyo koma ndemwa masukatu ndili ndi mabaza se ndipo panopa ndikuombola se yamani papa mukukanika kuyimba mungokhala ngati nzimayi ndinu wa mimba mukafika mgeto mwana wa pamuzika simba ngati mapanchanga pakhosa kukutimba Twin W okay mapazi kuumba ndili ndi chikombole ulibeso chigulu chokuti chikombole ase kadino tadikira fana ndikhole ndatenga duchingwe ndefana ini nkole pansiwa kumana ndicho zemba adapya kucha ndifisalo iwe kumangolemba panopo za iwe panopo ndeta zitimba wachoka mwendo dasita tanga ditimba kani ndiopeka chonchi ndebola so abale yangova uli ndi mabomu ndebola so abale ase flow yako itela pano madi wayambana ne misala madi katwisire zako zopanopono akuyankhe usamabwere ngati kuti ukufuna undikanke anthu mugero makwano iwe sana sankhe ukanapanga zokuti panopano udeke Twin waphaka mwana ati Nyaxy gobela mametafo anayimba wakse WGZ wamundila ndisunga pwekse mwana wako ndabwera kuti ine ndizate mapazi ako ndopusa mpaka ndabwerera ndakuona se mapazi akoso ndambwerera nje sisi ngati wa makatuni America ine ndine captain ase America mafana amantawa ndikamawamenya mwapezeka akumatawa amafuna kundibela dola akumagawa chifukwa chaka kufuna mwina atabwera mawa ndeno mwaenda wapansi mtavala slippers mukuchoka soka kasi mukuchita somanyazi panopo inuno plus mukumva ndikumenyazi inuyo nondigabwazi kama fanana kambaziwe kadi tampasefana imwina fona imbe kadi chifukwa choti panopo ine ndamupadi chifukwa panopo ineyo mandolusa badi alibe dola magwaja alibe ma blue mwana wa green akulimba nangwa blue panopo ndawala ngati ndine babu mwana indwamo wamangojezera mpabu asekadino kakuphwekesa ndikati mpaka ndewone zoopya dikila timpanga ndi wankulu kwawo konko paphiri pani mphanga palibe ondichosa patopu pandipanga wamvesera zomwe ine ndi mapanga akumayimbaso maba anga kamwana kandizoti apa ndakalanga mkomwe ndithuti sindinakapase danga iwe twisite iweyo ndendiwanga akumatelo azikazi ano aphanga akumafila zinthu zoti nondizanga mafana noseno apa ndati mulibe danga ndeno apa ndikubwera pakondesa winayo ndi Antony ngati makondesa flow yake ndaichosa ndamuflopesa zabwino panopono ndamudekesa ndilande pakayafika no fai nose nose onani mpunoi nose Twin City itoima papa kapose ngara jambulisa ntawili koma wadeka mozi mwana wachipewa ujawatawa wapita kwao nditwali ndinkawa mwinaje sele kubwela mawa zake zosakoma nditudi zinasawa mwana uja manuka sana jishawa kabina mwina mwaka makagono bawa
nobo freestyle yake Raila wandi chifukwa chake wajaske baba watao twisire WG wapaka Nyaxy kama metaphor olemba kama yenda mbali kozemba panopo chifukwa chake ife tayimba jizi mofa ya makosa